Bonjour les voyeurs. Alors, je ne sais pas si tu as remarqué, hein, mais au Front National, c'est un petit peu le désordre en ce moment, hein. Le Florian Philippot, là, et la Marion Maréchal. Mais tais-toi donc! Tu ne vois pas que je parle? Bon, dis donc. Ça tourne en plus! Bon, dis donc, un peu de respect, hein. En plus, c'est une chanson traditionnelle française, là, qui me trotte dans la tête, que je trouve très agréable, hein. Enfin, bref. Quelles sont les nouvelles du front, alors? Oh bien, Marine Le Pen, elle a dû intervenir, hein. Alors, j'ai pas très bien compris pourquoi, mais c'est une histoire de VG, là. Ah oui, les véganes, les végétariens, là. Oui, c'est ça. Marine Le Pen, elle est pour les végétariens, hein. Mais Marion Maréchal, elle est contre. Et ben là, tu vois, ça c'est la preuve que depuis des années, on nous balade, on nous intoxique, on nous raconte n'importe quoi, hein. Bah oui, hein. Ça, franchement, ça n'est pas très sérieux, parce que on nous dit depuis des années, le régime végétarien, ça fait maigrir. Et ben, hey, la preuve en image, hein, franchement. Ah, bah je comprends mieux maintenant pourquoi on nous dit qu'il y a deux lignes qui s'affrontent au Front National. Tiens. Bon, je ne veux pas t'inquiéter outre mesure, hein. Heureusement, la passe d'armes, tout ça c'est du passé. Marine Le Pen, elle a remis de l'ordre là-dedans. Elle l'a dit à plusieurs reprises. La chicaya est terminée. La chicaya? Bon, qu'est-ce que c'est encore que ce mot? Bah, la chicaya, c'est un mot néo-wallon, hein, ou arabe si tu préfères. Ah, moi je préfère le néo-wallon. Alors, qui veut dire la plainte, la lamentation. Pardon, j'utilise des mots néo-wallons maintenant au Front National? Oh bah il y a eu du changement, hein. Là tu vois, je trouve ça délicat de leur part, hein. Ils remontent dans mon estime, hein. Ouais, bah tu vois pas moi, hein. Parce que ça c'est de la poudre aux yeux. La dame, elle continue à dire qu'il y a trop de néo-wallons en France. Et qu'est-ce qu'elle fait pendant ce temps-là? Elle va faire la fête avec les Flamands, elle copine avec les Flamands. Non, d'une baraque à frites, les Flamands? Ouais, les Flamands. Elle copine avec eux, elle fait la fête avec eux, elle fricote avec eux. Moi, je crois qu'elle est de mèche avec le vieux vert. Le Vlaams Intelligence équipe de vérification, pour ceux qui n'auraient pas suivi. Eh bien, moi, je ne suis pas du tout d'accord avec ça, hein. Parce que les néo-wallons, si tu regardes bien, ils posent très peu de problèmes, hein. Hein? Après, hein? Tu en poses-tu des problèmes, Mouloud, toi? Est-ce que tu imposes des problèmes? Est-ce que tu vas répondre à ma question? Est-ce que tu poses des problèmes, Mouloud? Non, les néo-wallons posent finalement très peu de problèmes en France, hein. En revanche, les Flamands, eux, ils en posent, hein. Et des sérieux, hein. Non, tu vois, au Front National, ils se trompent de racisme, et ils se trompent de racisme, ces gens-là. C'est sûr qu'ils ne sont pas très cohérents, hein. Moi, pour des gens qui disent tellement aimer la France, ça m'a toujours étonné qu'ils aient cherché leur femme à l'étranger, hein. Mais enfin, qu'est-ce que tu racontes? Bah oui, regarde là, Jean-Marie Le Pen, sa Jeannie. En réalité, elle s'appelle Janine, Jeanne-Marie, on ne sait pas très bien, Pascos. À l'Obélix, là. Oui, je l'appelle l'Obélix parce qu'il se fait appeler le menhir. Or que tout le monde sait qu'en anglais, Le Pen, ça veut dire le style. Enfin, bref, ça c'est une autre histoire. Et bah ça, Jeannie, il est allé la chercher en Grèce, hein. En pays pauvre, en plus. Ça, c'est sûr que profiter de sa situation économique dans une relation amoureuse, ça n'est pas très joli, hein. Mais attention, ils ne sont pas tous comme ça, hein. Ah ben? Oh ben non, hein. Bruno Gollnisch, sa femme, il est allé la chercher dans un pays riche, hein. Au Japon, hein. Ah oui, hein, précisément, hein. Sa femme, elle s'appelle Setsuko Takeshi. L'a bien nommé, hein. Alors là, mon loulou, je trouve que tu vas trop loin, hein. Je te trouve très cruel, hein. Son nom, elle ne l'a pas choisi, hein. Eh, oui non plus d'ailleurs, hein. Je te rappelle qu'aujourd'hui, si tu veux, tu peux prendre le nom de ta femme, hein. Et il ne t'a pas échappé qu'il ne l'a pas fait, hein. Eh bien, moi, je pense qu'il a surtout trop de respect pour la langue française pour faire ça. C'est-à-dire? Mais le pléonasme, louloute, le pléonasme. Monter en haut, descendre en bas. Quoique tu me diras qu'on peut descendre en collant. Enfin bref, vivre sa vie incessamment sous peu, au jour d'aujourd'hui. Bruno Takeshi. Tout ça, c'est incorrect, hein. Ça ne se dit pas, c'est de la grammaire, c'est élémentaire. Mais là, on s'éloigne un peu du sujet. Bon, c'est sûr, hein. Mais je ne peux pas comme ça te laisser dire des généralités comme ça sans réagir, hein. De généralité. Bon, tu vois, par exemple, tiens, prends Florian Philippot, par exemple, qui m'était éminemment sympathique et tu vas comprendre pourquoi, hein. Lui, il n'est pas allé chercher une femme à l'étranger, hein. Il est allé chercher un garçon, hein. Et un garçon bien de chez nous, hein. Qu'est-ce que tu dis de ça, hein? Bah, moi, je dis que c'est l'exception qui confirme la règle, hein. Et le vieux Bruno Maigret. Enfin bref, je me comprends. Sa femme, elle est d'origine russe, hein. Oh, qu'est-ce qu'ils ont tous là? Elles sont pas belles, nos femmes, ou quoi? L'augmentation des droits de douane sur les importations, c'est dans leur programme, hein. Il va falloir qu'ils commencent à se l'appliquer à eux-mêmes, hein. Enfin, à leurs femmes, je veux dire. Ouais, et dire qu'après ça, ils nous rabassent qu'il y a trop d'étrangers en France, hein. Il y a trop d'étrangers au Front National, oui, c'est tout, hein. Voilà, j'espère que tout ça t'a éclairé sur le vrai visage du Front National. Et il n'est pas tout blanc, hein. Celui d'un parti complètement mystifié, hein, sous influence étrangère,
Si tu as aimé cette vidéo, tu t'abonnes. Tu peux même lever un petit pouce vert ou bleu seulement après. Tu lèves un petit coup de Jupiler ou de Gueuslambic. Et en attendant, si tu as besoin qu'on t'éclaire un peu dans le grand dédale politique, et tu le demandes dans les commentaires de la vidéo, comme d'habitude. Hein. Et surtout, tu fais très attention, hein. Surtout si tu as ta carte au Front National. Hein. Tu fais très attention, parce que les flamants rôdent. Hein. Allez, à tantôt. Pour se présenter sur son meilleur jour. Moi, je vous le dis. Hein. Tout Bon. à fait. Pour faire honneur au pays d'accueil. Hein. Pas pour parler de filles Le Pen, c'est important. Bah oui, hein. On soit jolis, hein. C'est important. Et nous aussi, il faut qu'on soit jolis. Hein. Oh, et ça se trouve, il faut, tu sais, on n'est jamais à l'abri d'une déchéance de nationalité.